Hebru kawhhran hnenih cakuat thuhmaihruai. Hebru kawhhran hnenih cakuat hi dodalnak tam sinsin ih a tongtu Khristian pawl hnenah an zumnak kha an bansan pang ding ti phan a um ruangih kuatmi ca a si. Himi cakuat ngantu hin an zumnak kha tha a pek ih Jesuh Khrih cu thutak le a netabik ah Pathian ih phuanawknak a si ti thu a sim. Cuti ih a simnak ah thudik langtermi pathum a um. Pakhatnak ah Jesuh cu Pathian Fapa a si ih harsat a tuarnak ruangah a Pa ih thu a thluntu a si. Pathian Fapa a si bangtukin Jesuh cu thukam hlun sungih profet pawl hnakin a sang sawn ih vancungmi le Moses hnak hmanin a sang sawn a si. Pahnihnak, Jesuh cu thukam hlun puithiam pawl hmuahhmuah tlunah kumkhua puithiam a sinak kha Pathian in a phuang zo. Pathumnak, Jesuh sungah hin zumtu pawl cu thihnak, ṭihnak le sualnak ihsin rundam an si. Cun Jesuh cu puithiam sang bik a si bangtukin Hebru biaknak ih thlun ding dan le ṭilva thawn raithawinak pawl in a thluathlam lawng an rak langtermi rundamnak taktak kha a petu a si. Bung 11 sungah Israel thuanthu sungih mi hminthang pawl ih zumnak a ngan. Cumi pawl sim phah in hi cangantu in casiartu pawl kha anmah ih dinhmun fingfing ah rinsan tlak zet ih ding dingin zaangfah a dil. Cun bung 12nak ah casiartu pawl kha ni netabik tiang zumtlak si ringring dingah a forh ih, ziangtlukin harsatnak le tuarnak a thlen khalle Jesuh Khrih lawng kha zoh ringring dingah a sim. Ruahnak le ralrin peknak thawn a cakuat a cemter. Thutlangpi, thuhmaihruai, bung 1 cang 1 in cang 3. Khrih cu vancungmi hnakin a sang sawn, bung 1 cang 4 in bung 2 cang 18. Khrih cu Moses le Joshua hnakin a sang sawn, bung 3 cang 1 in bung 4 cang 13. Khrih ih puithiam sinak a sang bik, bung 4 cang 14 in bung 7 cang 28. Khrih ih thukamnak a sang bik, bung 8 cang 1 in bung 9 cang 28. Khrih ih raithawinak a sang bik, bung 10 cang 1 in cang 39. Zumnak a thupit zia, bung 11 cang 1 in bung 12 cang 29. Pathian lungawiternak, bung 13 cang 1 in cang 19. A netnak thlacam, bung 13 cang 20 in cang 21. Thunetnak le cibai buknak, bung 13 cang 22 in cang 25.